Buddhānaṃ sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ supaṭipannaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇibhāsaṃ sadevamanussappaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi adhikalyāṇaṃ paccekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ satthasabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammavisuddhiṃ karoma se. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Itemhi aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ ratanattayappaṇāma gāthāyo ceva saṃvegaparikittanā pāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo, yoccantasuddhabbarañāṇalocano, lokassa pāpūpakilesaghātako, vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. Dhammo paṭibo viya tassa satthuno, yo maggapākāmatabhidhābhinnako, lokuttaro yo ca tathāgatipattanno, vandāmi dhammaṃ ahamādarena taṃ. Saṅgho sukhettābhyatikhettasañhito, yo diṭṭhasanto sugatānubodhako, lokapālino ariyo sumedhaso, vandāmi saṅghaṃ ahamādarena taṃ. Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ, vatthuttayaṃ vandayatābhisaṅkhataṃ, puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pāpāvasiddhiyā. Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho, dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko sambodhagāmī sugatappavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ bhaṇāma, jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathīdaṃ, rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Yesaṃ pariññāya, dharamāno so bhagavā, evaṃ bahulaṃ sāvake vineti. Evaṃ bhāgā ca panassa bhagavato sāvakesu anusāsanī. Sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi. Dukkho dinnā dukkhaparittā kevalassa dukkhakhandhassa antakiriyā paññāyethāti. Ciraparinibbutam piṭaṃ va bhavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ satthā ākārasammānāpariyaṃ pabbajitaṃ. Tassaṃ me bhagavanti brahmacariyaṃ carāma. Bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakhandhassa antakiriyāya saṃvattatūti. Handa mayaṃ paccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya. Iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi. Yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, vuḍḍhiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. Imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅganti dvattiṃsākāraṃ ayaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asuci asubhaṃ imaṃ kammaṭṭhānaṃ punabbhavoti aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātu rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho pañcakkhandhā ajjhattā bahiddhā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā vipariṇāmadhammā aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccaṃ bhayatena niccaṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ bhayatena dukkhaṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ anattā āsarakaṭeṇa sāraṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ dukkhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Ānanda ānāpānasati. Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ ābudhitvā ujuṃ kayaṃ paṇidhāya parimukhaṃ satiṃ upaṭṭhā āpetvā so sato vā adāsati, sato vā dāsati, diṭṭhaṃ vā assassanto diṭṭhaṃ assassamīti pajānāti, diṭṭhaṃ vā passassanto diṭṭhaṃ passassamīti pajānāti, rasaṃ vā assassanto rasaṃ assassamīti pajānāti, rasaṃ vā passassanto rasaṃ passassamīti pajānāti, sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissamīti sikkhati, sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissamīti sikkhati, paṭisaṅkhāyaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissamīti sikkhati, passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissamīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedī assasissamīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedī passasissamīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedī passasissamīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedī passasissamīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī assasissamīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī passasissamīti sikkhati, passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ assasissamīti sikkhati, passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ passasissamīti sikkhati, cittapaṭisaṃvedī assasissamīti sikkhati, cittapaṭisaṃvedī passasissamīti sikkhati, abhipamodāya cittaṃ assasissamīti sikkhati, abhipamodāya cittaṃ passasissamīti sikkhati, samādahaṃ cittaṃ assasissamīti sikkhati, samādahaṃ cittaṃ passasissamīti sikkhati, vimocayaṃ cittaṃ assasissamīti sikkhati, vimocayaṃ cittaṃ passasissamīti sikkhati, aniccānupassī assasissamīti sikkhati, aniccānupassī passasissamīti sikkhati, virāgānupassī assasissamīti sikkhati, virāgānupassī passasissamīti sikkhati, nirodhānupassī assasissamīti sikkhati, nirodhānupassī passasissamīti sikkhati, paṭinissagānupassī assasissamīti sikkhati, paṭinissagānupassī passasissamīti sikkhati, ayaṃ vuccatā nanda ānāpānasati. Sati mettā ca asubhaṃ maraṇassati, itimā caturārakkha bhikkhū bhāveyya sīlavā anantavihāraguṇaṃ guṇato nussaraṃ muni bhāveyya buddhimā bhikkhu buddhānussatimatthito savāsane kelesesu eko sabbehi ghātiyā ahusu suddhasantāno buddhānañca sattā raho sabbakālagate dhamme sabbe sammāsāyaṃ muni sabbakālena pūjitā eko sabbaññutaṃ gato vipassanādhi vijjāhi sīlādhicāraṇehi ca susamitehi sampanno gaganābhīhi nāyako samāgato subhadānaṃ āmokavacano ca so jīvitassa lokassa yātā niravase sato anekehi guṇokehi sabbasanto dhammo ahu anekehi upāyehi nānātame dhamehi ca eko sabbassa lokassa sabbaatthānussāsako pagayya isariyātīnaṃ guṇānaṃ paramo nidhi paññāya ca sabbadhammesu karuṇā sabbajantusu attadānaṃ paradānaṃ sādhikā guṇacetikā dayāya pāramī. paññāyatanamuttari uttari sabbadhammesu dayayaññeka uttari tiṭṭhamanuvitaṃ vasarūpakāyo acintayuṃ asaddhānayaññedhammakaye katvā kate buddhānussatibhāvanā anupamāya sabbesaṃ sattānaṃ sukhakāmataṃ phasitvā khamantu mettaṃ sabbasattesu bhāvaye sukhī bhavāya hetuko ahaṃ niccaṃ ahaṃ viya hitā ca me sukhī hontu majjhattā averino imāni brahmacetaññi sattā hontu sukhī sattā tato parañca rājesu cakkavāḷesu santuno samantā cakkavāḷesu santānantesu pāṇino sukhino phuṭṭhā attabhāvagatā siyuṃ tathā iti bhummā ceva ariyā nariyā pi ca devā narā abbhayatā dasā disā sucati mettānussatibhāvanā aviññāṇasubhanipaṃ saviññāṇasubhaṃ imaṃ kāyaṃ asubhasobbhasaṃ asubhaṃ bhāvaye yadi vaṇṇasantānagandhehi āsayokālakato tathā paṭikūlāni kāye me guṇapāni dvisorasā paṭikaṅkhāpi guṇapacchekujjhākāyaṃ niṭṭhitaṃ aṭṭharohi asuciṃ tassa kāye me guṇabheditaṃ kheme kheme va kāyo yaṃ asuciṃ visamuttito anto asucisampanno guṇavaccaṃ kuti viya asucisantaṭṭhi niccaṃ yathā medakatthālikā nānāgirimiva pulāvaso pakkacandanikā viya gandhabhūto rukkhabhūto vaṇṇabhūto samudayo atthīti jotisi kuso pabhinnaṃ guṇakuppamoti asubhānussatibhāvanā pavattati paṭṭhuyā yathā santati yaṃ kāyaṃ parūpamāya sabbassaṃ bhāvaye maraṇassati mahāsampattisampattā yathā sattā matā idha tathā ahaṃ marissāmi maraṇaṃ mama essati uppādiyā sahevetaṃ maraṇaṃ agataṃ sattā maraṇatthāya okāsaṃ vata kho viya essati hi sattaṃ sattā taṃ kamanussakaṃ jīvitaṃ udayāya aṭṭhaṃsu riyo viya dhāvati vijjūrapupphūra osāvaṃ jararājipālikāyaṃ katā kho paribhuttassa paṭṭhāpi avariyo suññasandhānamuññīti vutti vutti jinatthavayaṃ katīti maraṇaṃ khippaṃ kātumatthidhake katā pañcayānañca kaññā bāhirajjhattupaddavā maraṇamūlāna missāmi maramāno anugghayanti maraṇānussatibhāvanā cāyaṃ anantaraṃ mahasaṃvegavatthūni aṭṭha atītā viriyo jāti jarābyādhi juti apāyā atītā appattakkā vata dukkhaṃ idāni āhāragavesi dukkhaṃ saṃvegavatthūni imāni aṭṭha. Tato ca sāyamāti ceva imaṃ vithiyo āsevuti sattā matā hitādhirāti pabbutī sotthi vipulā atthaparimanto seṭṭhaṃ sukhaṃ munivaresammataṃ sukhena te namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jitañño sakalo dukkhanto daṇḍanti maraṇaṃ ahañca namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jitañño sakalo dukkhanto gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jitañño sakalo dukkhanto gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca. Itimā caturārakkhā niṭṭhitā. Tathāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānābharasaṃyutte dhammapākāralaṅkate vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekanto rakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālito. Tejayyapañjarapannarasā katā niṭṭhitā indajātā devajātā brahmajātā mahābrahmajātā isijātā mahāisijātā munijātā mahāmunijātā purisajātā mahāpurisajātā cakkavattijātā mahācakkavattijātā paccekabuddhajātā arahantajātā sabbasiddhivijjācaraṇaṃ sabbalokācariyānaṃ jātā sabbalokādhipatiyānaṃ jātā etena saccavajjena suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, jayasiddhi hotu hotu svāhāya. Vijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hontu devo sukhī cāta suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī cāta. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ kaṭṭhokaṃ piṭikaṃ rasaṃ ambilaṃ lavaṇañceva sabbasāyāmini nassantu ekadā vīte catupañcasattatiṃsaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu jīvitadānaṃ dadantu te jīvitadānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī cāta. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ samparāyanaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāsi sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evammahiddhikā esā yadidaṃ puññasampada tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhassa vijayo niṭṭhito. Sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuviropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena vuccare. Dhammappayanto hitupadekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha, pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasutte ca attomaṅgalasuttake, samācite rāhulāvake dhammacakke parabhave, devatā samitiṃ gatā appamāya anappakā, dhammā samayo cittagaṇanāto asaṅkhayoti. Bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Subhāsitaṃ kiñci devo bhaṇemuññe tathūpāṭhakāraṃ apāpaṃ taṃ vo padesaṃ anukārakāraṃ. Tasmā sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, bhūtesu pāṇahaṃ katapaṭikāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, paccopakāraṃ abhikaṅkhamānā, devo manussā tanukārūpā bhūtā visesena mahiddhikā ca, adissamānā manujehi jātā, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yathā bhummimajjharājā mahāsale, uṇhissuriyacandābhe jale udakaṅkhe yathā tato, khagā ca miccā ca kaṅkā purāṇā senakā, bhaggā yanti divārattimaje upanisīdiyā, evaṃ cittena hantattā saha ñātibhi pīḷito, khemānu kho upāyena ñātidukkhā pamuccayā. Hitvā dhammaṭṭhaṃ saccaṃ atthasaṃvāsayaṃ, sacce katvā pamuccesi ñātīnaṃ taṃ atikkhayaṃ, anusaritvā sataṃ dhammaṃ paramatthaṃ vichitthayaṃ, akāsiṃ saccakiriyaṃ yaṃ loke duvasaccaṃ, yato carāmi attānaṃ yato paṭosmi viññūnaṃ, nābhijānāmi sañcicca ekapacchāmi iddhitā, etena saccavajjena pajjunno abhivassatu. Abhiṭhānayaṃ pajjunnamiddhikakāsanassa yathātha sokāya rajjehi majjhe sokā pamuccaya sahagatā saccavajje pajjunno abhivajjeyya dhanaṃ puriso ca tena abhivassatā evarūpaṃ saccavajjena katvā viriyamuttamaṃ vassāpisiṃ mahāviggaṃ saccatejapālito saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse ceva tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Paramā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā aseṭṭhānaso, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Parittaṃ petā ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā vajirakkhittiyā pākārañca tiṇṇannā iddhirā arogā abyāpajjhā hontu niddukkhā nirupaddavā dīghāyukā balasampannā vaṇṇuppetā sukhitā, etena saccavajjena sotthi tassa hotu sabbadā. Dukkhavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto yathā dīpo ca nibbuto. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavāra matthaluṅgaṃ varaññadhātu sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Aññā vā asmiṃ yeva candimā iva thārayaṃ cittakatthaye.